Allinchamusqachu ukupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masi, walejchu manachu noqa walejlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Mari. Kunan qhawarikusun uj takiy runa paypa sutikun Salomón Hahn, pay Boliviallamantataq. Kay biografian mask'ani ma tarinichu, pero Facebook tarini, entonces imachus nimun chay uj rato ñawirisunchis, qhawarisunchis, chanta qhawarikamusun videon falsos artistas nispa takenqa. Entonces kunan parlarisaq castellano gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Hoy vamos a ver a Salomón Hahn. No sé si lo estoy pronunciando bien, pero él es boliviano de descendientes coreanos, ¿no? Entonces vamos a leer un poquito o ver un poquito en su perfil de Facebook, también tiene Instagram, pueden ir a ver, también tiene un blog en YouTube, pueden también ir a verlo, si les gusta seguirlo. Vamos a ver un poquito su biografía de aquí de su canal, ¿no? De Salomón Hahn. Aquí como ven, tiene música y entretenimiento, tiene 4.000 seguidores, millones yo creo, no sé, o parece mil, dice ahí. Página blog personal, ahí tiene su correo electrónico, su enlace de YouTube. Aquí dice, familia, nuevo video en el canal, vayan a compartirlo, recordando nuestra infancia divertida en Bolivia. Entonces todo eso lo va publicando, ¿ves? Entonces ustedes si quieren ir a ver, y aquí con la bandera, aquí está, y entonces vamos a aquellas personas que quieren ir a curiosear un poco de su canal en Facebook, pueden ir, aquí dice Salomón Hahn. Entonces vamos a ver el vídeo de falsos artistas. A ver, vamos a ver qué es lo que nos transmite la canción. Okay. Las joyas y la visita no te hacen más artista. Let's go. Antes de comenzar, no lo digo por todos los artistas, lo digo por algunos que no saben ni seguir la pista, creyéndose los más duros y son unos inmaduros. Yo no opino lo que quiero, yo opino por lo que veo. Mal usan la frase keep it real. Reales son las personas que trabajan día a día, que no tienen que comer y luchan por su familia. Y ustedes creyéndose los maduros, viviendo una vida de fantasía. Retírense cabrones, denle chance a los nuevos. Ya no saben qué sacar, que sacan mierda en el terreno. No lo digo por todo, se lo vuelvo a repetir. Lo digo por esos artistas que no saben qué mierda subir. Artistas, falsos artistas, artistas. Falsos artistas, artistas, artistas. Falsos artistas, artistas, artistas. Falsos artistas. Mostrando su arma, diciendo soy un gangsta. Pero lo bruto no le dicen basta. Yo no me voy a callar si nadie dice la verdad. Y con pura sinceridad se deben ir de verdad. Si se preguntan de dónde carajo sale, no se preocupen que este es el comienzo y no tiene fin. No fumo marihuana y vuelo más alto que ustedes. Saludos a los míos que me siguen en las redes. Yo sigo mi camino sin ver el destino, vistiéndome fino con zapatos valentinos. Me va a ir muy bien, solo téngame fe. Uno de los mejores que los haters no pueden ver. Termino y me voy a beber y después a coger, mientras ustedes están en su casa sin saber qué hacer. Yo no me voy a caer, te juro que voy a crecer. No está mal sus barras. También buena cabeza. Buena cabeza, con razón tiene ya más de 100.000, me parece, de seguidores en su canal y en su Facebook. Hay que ver su Instagram, también en su blog, yo he visto ya. Tiene bastantes seguidores, lo que pasa que hay que ver si constantemente va a subir videos para así reaccionar también. He visto que tiene algunos videos, pero el que he pinchado y el que ha salido, eso es lo que estamos reaccionando ahora mismo. Noqa nini llaqtamasi sumaq takiy, chantapis sumaq mapi t'ukuritawan takimun, mana takimullanchu. Kay wak género hina, rap kama o reggaetón, no sé, mana, pero sumaq. Entonces, kusisqa kashani porque, a ver, Ñawpajtaña nerqaykichis, munakuy kay takiywan mana yachanchu fronterasmanta. Chantapis maypichus nacikunki, maypichus nacikunki chaymanta kanki. Tatayki waj llajtamanta kachun, mamayki, ma importanchu, maypichus nacikunki chaymanta kanki. Entonces pay Santa Cruzmanta, Cosapacha, bolivianollataj. Ima diferencia rasgosnin culturan mamanpata, tatanpata, diferencia, pero boliviano. Chaylla. Lo que he dicho la última parte, gente, que siempre he dicho, el amor y la música no tienen fronteras. Si él ha nacido en Santa Cruz o se ha criado desde niño en Santa Cruz, ya es boliviano, porque está creando sus canciones en Bolivia también. Yo sé que estaba en Corea, pero ha vuelto a Bolivia y está ahí. Y eso es lo bueno, que están saliendo nuevos cantantes con nuevas ideas, más frescas, cantando a lo que ellos piensan y están expresando muy bien. A mí me parece muy bien lo que dice él también. Tiene sentido. Y espero que siga sacando canciones así para poder reaccionar. Me voy a suscribir en su canal, como de todos los artistas que ya he reaccionado me he suscrito. Espero que de aquí a un tiempo, cuando haga un directo, vayamos a sus canales y suscribirnos a aquellas personas que aún no se han suscrito, ir a suscribirse y así apoyar a todos nuestros artistas. Ese es el objetivo principal de este canal y también disfrutar de todas las canciones. Ya luego habrá otro proyecto que ya luego, poco a poco, cuando seamos más grandes, pues ya les diré el segundo proyecto. Lo primero es ir a paso por paso. Me ha gustado mucho. Escucharemos otra vez. Artistas, falsos artistas, artistas. Falsos artistas, artistas, artistas. Falsos artistas, artistas, artistas. Falsos artistas. Si algunos se identifican, no me echen la culpa. Significa que son falsos artistas. Y para esos artistas que se creen una fiera, tranquilo, que pronto salgo y la que les espera. Salomón. Wow. Let's get it. Wow. Ve ahí, sale su, yo creo que la cámara que le ha grabado y el edit, todo eso. Espero que les haya gustado. No sé qué es lo que piensan. A mí sí me ha gustado. Otra versión, ¿no? Cada vez más hay gente que va diciendo lo que piensa en sus canciones. Eso es lo importante, expresar, identificarse con aquellas personas, porque no, es que es verdad que la mayoría de los artistas ya que han subido, que están muy alto, ya no es porque cantan bien o porque, sino es por el nombre nada más que ya crecen, pero hay que seguir apoyando, no nos queda otra cosa que apoyar a nuestros artistas. Espero que les haya gustado, comenten, dar like, dislike. Espero que vayan a ver su canal, los canales que tienen, Facebook, Instagram, todos aquellos artistas que ya hemos reaccionado también vayan a ver, tienen sus canales, todo. Solamente es poner su nombre y ahí les aparece. Kay kamalla kachun entonces. Llaqtamasis qankunapis yachankichikña imatachus piensani kay takiymanta ancha sumaq nimusqan cosa pacha. Porque a veces artistas hatuchis manaña nimatapis takiyatinku sonceras takimunku, pero sigue apoyanku famososña. Entonces imanankutaq apoyanallankuña tiyan. Entonces, pero machay cosachu. Imaynatachus qallararqanku kikinllatapuni siguinanku tiyan, pero ma siguinkuchu. Entonces tukuypis nimun piensasqanta takinku. Entonces chay cosa pacha noqaman gustarpawan. No sé qankuna imatachus piensakunkichis, qillqamunkichisman chay uraman. Entonces kay kamalla kachun llaqtamasis waj video kama. Entonces dar like, dislike, suscribikuychis notificacionmanpis chay pinchariychis, chaypi sapa video lluqsimuqtin notificación chamusonqachis chay karu llaqta, karu waqyaman, karu waqyanaman kayman. Karu waqyana sutikun qhichwapi. Entonces chayllani riykichisman. Entonces kaykama llaqtamasi waj video kama. Gente, hasta mañana. Suscríbanse, dale like, dislike, comenten qué les ha parecido. A mí me ha gustado. Cada vez que voy descubriendo gente que está empezando, sus ideas, sus pensamientos son muy buenas. Bueno, sin más que decir, hasta mañana.